Thank you.
morir conmigo misma, abandonada y sola en la más densa roca de una isla desierta. En el instante, un ansia suprema de claveles, en el paisaje, un trágico horizonte de piedra. Mis ojos todos llenos de sepulcro de astro, y mi pasión, tendida, agotada, dispersa. Mis dedos como niños, viendo perder la nube y mi razón poblada de sábanas inmensas. Mis pálidos afectos retornando al silencio, hasta el amor, hermano derretido en mi seda. Mi nombre, distorciéndose, amarillo en las ramas y mis manos crispándose para darme a las hierbas. Incorporarme el último, el integral minuto, y ofrecerme a los campos con limpieza de estrella, doblar luego la hoja de mi carne sencilla y bajar sin sonrisa mi testigo a la inercia. Que nadie me profane la muerte con sollozos, ni me arropen por siempre con inocente tierra. Que en el libre momento me dejen libremente disponer de la única libertad del planeta. ¿Con qué fiera alegría comenzarán mis huesos a buscar ventanitas por la carne morena? Y yo, dándome feroz y libremente a la intemperie y sola rompiéndome cadenas. ¿Quién podrá detenerme con ensueños inútiles cuando mi alma comience a cumplir su tarea, haciendo de mis sueños una masía fértil para el frágil gusano que tocará mi puerta? Cada vez más pequeña mi pequeñez rendida, cada instante más grande y más simple la entrega. Mi pecho quizás ruede a iniciar un capullo, ¿acaso irán mis labios a nutrir azucenas? ¿Cómo habré de llamarme cuando solo me quede recordarme la roca de una isla desierta? Un clavel interpuesto entre el viento y mi sombra, hijo mío y de la muerte. Me llamará poeta. En la ribera de la muerte hay algo, alguna voz, alguna vela a punto de partir, alguna tumba libre que me enamora el alma. Si hasta tengo rubor de parecerme a mí, debe ser tan profunda la lealtad de la muerte. En la ribera de la muerte, tan cerca, en la ribera, que es como contemplarme llegando hasta un espejo, me reconocen la canción y hasta el color del nombre. ¿Seré yo el puente errante entre el sueño y la muerte? Presente. ¿De qué lado del mundo me llaman? ¿De qué frente? Estoy en alta mar, en la mitad del tiempo. ¿Quién vencerá? Presente. Estoy viva, estoy muerta, presente, aquí, presente. No es él que me lleva, es mi vida que en su vida palpita. Es la llamada tibia de mi alma que se ha ido a cantar entre sus rimas. Es la inquietud de viaje de mi espíritu que ha encontrado en su rumbo eterna vía. Él y yo somos uno, uno mismo y por siempre entre las cimas, manantial abrazando lluvia y tierra, fundidos en un soplo, ola y brisa, blanca mano enlazando piedra y oro, hora cósmica uniendo noche y día. Él y yo somos uno, uno mismo y por siempre en las heridas, uno mismo y por siempre en la conciencia, uno mismo y por siempre en la alegría. Yo saldré de su pecho a ciertas horas, cuando él duerma el dolor de sus pupilas, en cada eco bebiéndome lo eterno y en cada alba cargando una sonrisa. Y seré claridad para sus manos cuando se vuelquen a trepar los días, en la lucha sagrada del instinto por salvarse de ráfagas suicidas. Si extraviado de senda por los locos enjaulados del mundo fuese un día,
Una luz disparada por mi espíritu le anunciará el retorno hasta mi vida. No es él que me lleva, es su vida que corre por la mía. Río grande de Eloísa, alárgate en mi espíritu y deja que mi alma se pierda en tus riachuelos para buscar la fuente que te robó de niño. En un ímpetu loco te devolvió el sendero. Enróscate en mis labios y deja que te beba para sentirte mío por un breve momento y esconderte del mundo y en ti mismo esconderte y oír voces de asombro en boca del viento. Apéate un instante del lomo de la tierra y busca de mis ansias el íntimo secreto. Confúndeme en el vuelo de mi ave fantasía y déjame una rosa de agua en mis ensueños. Río grande de Eloísa, mi manantial, mi río. Desde que alzóme al mundo el pétalo materno, contigo se bajaron desde las rudas cuestas a buscar nuevos surcos mis pálidos anhelos. Y mi niñez fue toda un poema en el río, y un río en el poema de mis primeros sueños. Llegó la adolescencia. Me sorprendió la vida aprendida en lo más ancho de tu viajar eterno, y fui tuya mil veces. Y en un bello romance me despertaste el alma y me besaste el cuerpo. ¿A dónde te llevaste las aguas que bañaron mis formas en espiga del sol recién abierto? ¿Quién sabe en qué remoto país mediterráneo algún fauno en la playa me estará poseyendo? ¿Quién sabe en qué aguacero de qué tierra lejana me estaré derramando para abrir surcos nuevos? ¿O si acaso cansada de morder corazones me estaré congelando en cristales de hielo? Río grande de Eloísa, azul, moreno, rojo, espeso azul, caído pedazo azul de cielo, desnuda carne blanca que se te vuelve negra cada vez que la noche se te mete en el lecho, roja franja de sangre cuando bajo la lluvia a torrentes su barro te vomitan los cerros, río hombre, pero hombre con pureza de río, porque das tu azul alma cuando das tu azul beso, muy señor río mío, río hombre, único hombre que ha besado en mi alma al besar en mi cuerpo. Río grande de Eloísa, río grande, llanto grande, el más grande de todos nuestros llantos isleños, si no fuera más grande el que de mí se sale por los ojos del alma para mi esclavo pueblo. Thank you.
olvidado en el bosquejo de mi mente. El sol está nadando con mi nombre en el mar. Me he quedado desnuda, fija, crepuscularia, y estoy en ti. Alguien quiso volar mis alas. Preguntadle a mi amado dónde se están secando del naufragio del sol. Que mi camino es mío. Si todos los caminos son míos, todos los que comienzan en el pecho de Dios. Si fuera todo mar, para nunca salirme de tu senda. Si Dios me hiciera viento, para siempre encontrarme por tus velas. Si el universo acelerara el paso, para romper los ecos de esta ausencia. Cuando regreses, rodaré en mi rostro la enternecida claridad que sueñas. Para mirarte, amado. En mis ojos hay público de estrellas. Cuando me tomes trémulo, habrá lirios naciendo por mi tierra y algún niño dormido de caricia en cada nido azul que te detenga. Nuestras almas, como ávidas gaviotas, se tenderán al viento de la entrega y yo, fuente de olas, te haré cósmico. Hay tanto mar nadando en mis estrellas. Recogeremos albas infinitas, las que duermen el astro en la palmera, las que prenden el trino en las alondras y levantan el sueño de las selvas. En cada alba desharemos juntos este poema exaltado de la espera y detendremos de emoción al mundo al regalo nupcial de auroras nuestras. Qué caricia larga de acción me sube por las venas anchas de recorrerme. Me veo inmóvil de carne esperando la lucha entre el hombre y mi alma. Y me siento invencible. Porque mi ahora es fuerte columna de avanzada en la aurora que apunta. Es grito de corazón vacío en la nave del mundo. Es esfuerzo de ola tendida en playa firme para arrasar calumnias con las conciencias rotas. Entre el hombre y mi alma se ha cruzado la espada. La mente es un intérprete que traduce la fuerza en ideas que avanzan. De mi lado,
se va de la conciencia del hombre en un sol de principios sobre el soy de las almas. En la mano del hombre se defiende la hueca escultura de normas sobre el tiempo moldeada. Ha sonado la lucha y me siento intocada. Estoy sobre los siglos con fiereza de olas. Nadie palpe la sombra que mi impulso ahuyentará. Yo, fatalista, mirando la vida llegándose y alejándose de mis semejantes. Yo, dentro de mí misma, siempre en espera de algo que no acierta mi mente. Yo, múltiple como en contradicción, atado a un sentimiento sin orillas, que me une y me desune alternativamente al mundo. Yo, universal, bebiéndome la vida en cada estrella desorbitada, en cada grito estéril, en cada sentimiento sin orillas. ¿Y todo para qué? Para seguir siendo la misma. ¿Cómo suena en mi alma la idea de una noche completa en tus brazos, diluyéndome toda en caricias mientras tú te me das extasiado? Qué infinito el temblor de miradas que vendrá en la emoción del abrazo. Y qué tierno el coloquio de besos que tendré estremecida en tus labios. Cómo sueño las horas azules que me esperan tendida a tu lado y sin más luz que la luz de tus ojos, sin más lecho que aquel de tu abrazo. Cómo me siento, cómo siento mi amor floreciendo en la mística voz de tu canto. Notas tristes y alegres y ondas que unirán tu emoción a tu rapto. Oh, la noche regada de estrellas que enviará desde todos sus astros la más pura armonía de reflejos como ofrenda nupcial a mi tálamo. Se ha callado la noche. Se ha callado la idea turbadora y me siento en el sí de tu abrazo, convertida en un sordo murmullo que se interna en mi alma cantando. Es la noche una cinta de estrellas que una a una a mi lecho han rodado. Y es mi vida algo así como un soplo ensartado de impulsos paganos. Mis pequeñas palomas se salen de su nido de anhelos extraños y caminan su forma tangible hacia el cielo ideal de tus manos. Un temblor indeciso de trópico nos penetra en la alcoba. Entretanto, se han besado tu vida y mi vida, y las almas se van acercando. Cómo siento que estoy en tu carne, cual espiga a la sombra del astro. Cómo siento que llego a tu alma y que allá tú estás esperando. Se han unido, mi amor, se han unido nuestras risas más blancas que el blanco. Y ¡oh, milagro! En la luz de una lágrima se han besado tu llanto y mi llanto. ¿Cómo muero las últimas millas que me ataban al tren del pasado? ¿Qué frescura me mueve a quedarme en el alba que tú me has brindado? Oh, la noche regada de estrellas que envió desde todos sus astros la más pura armonía de reflejos como ofrenda nupcial a mi tálamo. Cómo suena en mi alma la clara vibración pasional de mi amado que se abrió todo en surcos inmensos donde anduve mi amor de su brazo. La ternura de todos los surcos se ha quedado enredado en mis pasos. Y los dulces instantes vividos siguen, tenues, en mi alma soñando. La emoción que brotó de su vida, que fue mi manantial desbordado, ha tomado la ruta del alba y ahora vuela por todos los prados. Ya la noche se fue, queda el velo que al recuerdo se enlaza, apretado,
nos mira en estrellas dormidas desde el cielo en nosotros rodando. Ya la noche se fue, y a las nuevas emociones del alba se ha dado. Todo sabe a canciones, a frutos, y hay un niño de amor en mi mano. Se ha quedado tu vida en mi vida, como el alba se queda en los campos, y hay mil pájaros vivos en mi alma de esta noche de amor en tres cantos. Ya las gentes murmuran que yo soy tu enemiga, porque dicen que en verso doy al mundo mi yo. Mienten, Julia de Burgos, mienten, Julia de Burgos. La que se alza en mis versos no es tu voz, es mi voz. Porque tú eres ropaje y la esencia soy yo. Y el más profundo abismo se tiende entre las dos. Tú eres fría muñeca de mentira social, y yo, viril destello de la humana verdad. Tú, miel de cortesanas hipocresías. Yo no, que en todos mis poemas desnudo el corazón. Tú eres como tu mundo, egoísta. Yo no, que en todo me lo juego a ser lo que soy yo. Tú eres solo la grave señora, señorona. Yo no, yo soy la vida, la fuerza, la mujer. Tú eres de tu marido, de tu amo. Yo no. Yo de nadie o de todos. Porque a todos en mi limpio sentir y pensar me doy. Tú te rizas el pelo y te pintas. Yo no. A mí me riza el viento. A mí me pinta el sol. Tú eres dama casera, resignada, sumisa, atada a los prejuicios de los hombres. Yo no. Que yo soy Rocinante corriendo desbocado, olfateando horizontes de justicia de Dios. Tú en ti misma no mandas. A ti todos te mandan. En ti mandan tu esposo, tus padres, tus parientes, el cura, el modista, el teatro, el casino, el auto, las alhajas, el banquete, el champán, el cielo y el infierno, y el qué dirán social. En mí no, que en mí manda mi solo corazón, mi solo pensamiento. Quien manda en mí soy yo. Tú, flor de aristocracia, y yo, la flor del pueblo. Tú en ti lo tienes todo y a todo se lo debes, mientras que yo mi nada a nadie se la debo. Tú, clavada al estático dividendo ancestral, y yo, un uno en la cifra del dividor social. Somos un duelo a muerte que se acerca fatal. Cuando las multitudes corran alborotadas, dejando atrás cenizas de injusticias quemadas, y cuando con la tea de las siete virtudes, tras los siete pecados, corren las multitudes contra ti y contra todo lo injusto y lo inhumano, yo iré en medio de ellas con la tea en la mano. Nada turba mi ser, pero estoy triste. Algo lento de sombra me golpea, aunque casi detrás de esta agonía he tenido en mi mano las estrellas. Debe ser la caricia de lo inútil, la tristeza sin fin de ser poeta, de cantar y cantar sin que se rompa la tragedia sin par de la existencia. Ser y no querer ser es la divisa. La batalla que agota toda espera, encontrarse, ya el alma moribunda, en el mísero cuerpo quedan fuerzas. Perdóname, amor mío, si no te nombro. Fuera de tu canción soy ala seca. La muerte y yo dormimos juntamente,
cantarte a ti, tan solo me despierto. Yo quise ser como los hombres quisieron que yo fuese, un intento de vida, un juego de escondite con mi ser. Pero yo estaba hecha de presentes y mis pies planos sobre la tierra promisora no resistían caminar hacia atrás y seguían adelante, adelante, burlando las cenizas para alcanzar el beso de los senderos nuevos. A cada paso adelantado en mi ruta hacia el frente, rasgaba mis espaldas el aleteo desesperado de los troncos viejos. Pero la rama estaba desprendida para siempre, y a cada nuevo azote la mirada mía se paraba más y más de los lejanos horizontes aprendidos. Y mi rostro iba tomando la expresión que le venía de adentro, la expresión definida que asomaba un sentimiento, la liberación íntima. Un sentimiento que surgía del equilibrio sostenido entre mi vida y la verdad del beso de los senderos nuevos. Ya definido mi rumbo en el presente, me sentí brote de todos los suelos de la tierra, de los suelos sin historia, de los suelos sin porvenir, del suelo siempre suelo sin orillas, de todos los hombres y de todas las épocas. Y fui toda en mí como fue en mí la vida. Yo quise ser como los hombres quisieron que yo fuese, un intento de vida, un juego al escondite con mi ser. Pero yo estaba hecha de presentes cuando ya los heraldos me anunciaban en el regio desfile de los troncos viejos. Se me torció el deseo de seguir a los hombres y el homenaje se quedó esperándome. Thank you.
Gracias.